A ivola i Juta, karua ni otioti ni vola na Vola Tabu Vou, e. Juta wase 1. O Juta, na italatala i Jisu Karisito, kei na taci Jemesa, vei ira era sa tu ga ena loloma ni Kalou na Tamada, era sa maroroi me ra sa nei Jisu Karisito, era sa kacivi. Me vakalevutaki vei kemudou na yalololoma, kei na vakacegu, kei na loloma. Oi kemudou sa lomani, niu a gumatua me vola vei kemudou ena vuku ni bula sa noda kece ga, sa rawai au na via volavola vei kemudou, ka vakarota mo dou gumatua sara me maroroya na vakabauta sa soli e liu vei ira sa lotu. Ni sa curu lo mai na tamata eso, era sa volai e liu me ra cudruvi kina. A tamata tawa lotu, era sa vakatanitaka na loloma ni Kalou me ra ia kina na ka vakasisila. A ra sa cakitaki koya na Turaga na Kalou duadua ga, kei na noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya oqo kau na vakauqeta kina na lomamudou, mo dou nanuma, ia dou a kila e liu, ni sa vakabulai ira na tamata mai Ijipita na Turaga. Sa qai vakarusai ira e muri era sa sega ni vakabauta. O ira tale ga na agilose era sa sega ni tudei ena nodra itutu vakaturaga, a ra sa biuta na nodra itikotiko. Sa tauri ira ko koya ena sinicodo tawa mudu, ena butobuto, me yaco mada na siga ni lewa. Sa vaka kina ko Sotoma kei Komora, kei na veikoro voleka era vaka kina, ni ra sa soli ira me ra dau yalewa, a ra sa muria na lewe tani, era sa viri tu kina me ivakarau, ni ra sa vakararawataki, ni ra sa cudruvi tiko ena bukawaqa tawa mudu. Sa vaka tale ga kina ko ira oqo na dautadra, era sa vakadukadukalitaka na yagodra, era sa bese ni lewai, a ra sa vosa vakacacataki ira na Turaga. Io, ko Maikeli na agilosi ka uasivi ni sa veileti tiko kei na tevoro, ka veiletitaka na yago i Mosese, sa sega ni doudou me vosa vakacacataki koya. Sa kaya ga, me cudruvi iko na Turaga. Ia ko ira oqo, era sa vosa vakacacataka na ka era sa lecava. Ia na ka era sa kila vakai ira, me vaka na manumanu sa sega ni vakayalo, ena veika oqo era sa vakacacani ira. Ena ca ko ira, ni ra sa muria na sala i Keni, a ra sa muria ena marau ca na caka cala i Pelami me ra vakaivoli kina, a ra sa rusa ena vosa ni veivorati i Kora. O ira oqo na duka ena nomudou kana veilomani, ni ra sa kana vata kei kemudou, a ra sa vakani ira ka sega ni rere. O ira oqo na o sa sega kina na wai, sa veikauyaki ena cagi. A kau sa malai na vuana, sa sega ni vua, sa mate vakarua, sa cavu sara na wekadra. A ua ni waitui sa cudrucudru, sa vusoloka na nodra ka e veivakamaduataki. A kalokalo sa veilakoyaki, sa tu ga me nodra na butobuto loaloa sa sega ni mudu. Ia ko Inoki tale ga, na ikavitu sa taravi Atama, sa parofisaitaki ira oqo, ka kaya, Raica, sa lako vata mai na Turaga kei na nona yalo savasava era udolu vakatini, me cudruvi ira kece ga, ka vunauci ira kece ga era sa sega ni lotu, ena vuku ni nodra ivalavala kece ga era sa kitaka ni ra sa sega ni rerevaka na Kalou, kei na nodra qaqa era sa vosa vakacacataki koya kina ko ira era sega ni rerevaka na Kalou. O ira oqo na dau vosa vakudrukudru, na dau didi, era sa muria na nodra gagadre ca, a sa vosataka na vosa vakaviavialevu sara na gusudra. A ra sa dau dokai ira na tamata eso me ra vakaiyau kina vei ira. Ia ko i kemudou sa lomani, dou nanuma na vosa era sa tukuna e liu ko ira na iapositolo ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Ni ra sa tukuna vei kemudou, sa na so na dau veivakasewasewani ena gauna e muri, era na dau muria ga na nodra gagadre ca era sa tawa lotu. Sa ira oqo sa tawasei ira tani, era sa dau vakayalo makawa, a sa sega ni tu vei ira na Yalo Tabu. Ia ko i kemudou sa lomani, dou veivakatataki kemudou cake vakai kemudou ena nomudou vakabauta savasava sara, Dou masu ga e na Yalo Tabu. Dou maroroi kemudou mo dou tu ga e na loloma ni Kalou, ka nuitaka na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito ki na bula tawa mudu. Ia dou lomani ira sara e so, ni ra sa lomalomarua. Ia ko ira e so, vakabulai ira, ni dou sa kaliraki ira mai na buka waqa. Ka so mo dou lomani ira, ni dou sa rere, ni dou sa cata na isulu sa dukadukali e na yalo makawa. Me qai ia vua sa rawata me tauri kemudou mo dou kakua ni bale, me vakaraitaki kemudou tale ga e na matana vakaiukuuku e na marau vakaidina sara ni dou sa sega ni cala. Me ia vua na Kalou na noda iVakabula duadua ga, e na vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito, na vakarokoroko kei na ka vakaturaga, kei na lewa kei na kaukauwa, e na gauna kece ga sa oti yani, e daidai tale ga ka sega ni mudu. Emeni.